Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ningaka cherita sereta selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama peninga aku datai ka merindang kita ka becherita kita. Ngambi ke bisi ke dinga kita lebuh maya ke ngetu-ngetu gawa sehari tu lebih agi bala ke gawa-gawa sebelah dapur au sambil kita ke bintu ke utai nyamai laban enda jauh enti ba dapur lalu pasang kita dia telepon ninga iya au nyamai kita ninga dia neh kena merindang kita ke gawa tang jimat enggai ke jari kena. Sayap ngagai lebuh ke ngintu bawang. Hahaha. Nya jaku betundi kitai. Yah, peninga nyadi penatai aku ke tumu pagi sehari tu ka nampung ke kita cherita ini kitai jentang ba tusun ke 31. Nyadi tusun ke 30 nyin kemari kitai sama bela ninga au cherita jentang. Leka ka aku nangka jentang nyubuk munsuh iya ke ngagai sida serumah iya tang menda tulih enda ulih meh nya laban nembiak bala sida simi tu tegal rari. Nyadi diatu sida jentang nyubuk munsuh nya ngiga tang suala sida simi enggai nak enggau. Kenu ko cherita jentang nya udah semak amat enggau bala munsuh tadi dia jentang lalu madah. Ada ragak kita ada ragak. Pia dek ku jentang. Jentang nyubuk diri kin. Asuh jentang ku nunduk sida iya. Nunduk kepala bejalai belu belubah. Jentang lalu nyubuk kin. Kenu ko cherita. Tang taja jentang nya kediri nyubuk kin. Laki iya ke nama Gaung nya enda entu ka ngenudi kediri endang enggai ke nya bangat jauh. Kenu ko cherita takut ke iya jentang nya kediri aja laban munsuh. Ka tiga iko benung bepantap ke kayu dia. Angka ka ngaga langkau kini enda nemu sida nya bepantap kayu dia kenu ku cherita. Nyadi maya jentang ke nyau udah semek neh nya meh kitai enti ngereja utai baik kitai tulah kini tang enda malik kiba kanan. Jentang lalu negah sida tiga kenu ku cherita. Peda maya jentang ke negah sida tiga tadi. Nyadi, dua iko kenu ko cherita nyu baka ke ka telentang tebelenga deh pendiau eh. Nadai nemu te enti kitai nyebut baka kitai ke tangkap karan deh dua iko. Siko aja iya ke ditegah jentang ulih ngerari kediri. Nyadi dua iko nya tak nadai daya jentang pan lalu mumpung dua iko nya. Nadai digalau laban jentang. Tang siko enta deh. Lalu ngerari kediri. Kenu ko cherita. Nyadi maya jentang ke ngerari kediri nya tadi kenu ko cherita dia ma dua iko nya ukai jentang ngerari kediri maya munsuh siko nya ke ngerari kediri kenu ko cherita jentang endang udah mumpung pala kedua iko nya. Nyadi iya ke siko nya tak lari enda bapai enda binai kenu ko cherita ngelari kediri. Nya nama deh maya nya jentang udah ke mumpung pala nya lalu ditikau ke pala nya ngagai laki iya ke ba belakang iya dia. Iya lalu berengkah ka ngagai munsuh iya ke lari enti tadi. Nyadi kenu ku cherita maya jentang ke nikau ke pala nya ngagai laki iya engka nyu keranjur tikau. Dia meh pala nya tadi. Nyu ka kena tudah aluk nya. Aluk lalu tekenyit kenu ko cherita dia meh kaki tadi alu jempi luk alu enda ulih bejalai nya kemai kaki aluk tekenyit angka ka tekenyit ka rari nya engka nya laban jentang ke mumpung pala nya ukai tak lama tegah jentang alu tekenyit lalu pumpung putus pala lalu tikau ke laban ka ngerumban ngagai siko iya ke lari nya. Nyadi dua iko nya tadi nyu dah nadai daya deh. Au tikau ke jentang engka nya tikau enda malik. Nya nyu ka kena tudah aluk neh. Tekenyit tudah aluk laban pala nya. Engka kang kechit lari kini. Kaki iya palu jempiluk kenu ko cherita. Nyadi meda kaki nya jempiluk tadi nyu enda dapat dia meh tudah gaung lalu rauh-rauh ngangau ke jentang. Ngasuh jentang nya nikal baru laban bala sida iya siko nya udah empiluk kaki. Nya kenu ko cherita kira enda ulih enggau kin nyadi enggai ga ngasuh iya pulai kediri ni nemu engka nya bisi munsuh bukai lagi. Nyadi kenu ko cherita jentang laban ke ninga nyawa laki iya ngangau iya pan lalu nikal. Munsuh siko nya terus ngelari kediri. Kenu ko cherita. Nya nama deh nika jentang kia peda iya kaki tudah aluk. Nyo matung atung kemai nya. Nadai nadai daya kaki tudah aluk nya. Nyadi maya nya kenu ko cherita neh iga ga kita ditu tau dembiluk kaki. Aku ke ngagai munsuh tak nadai ngasuh nama-nama. Pia ku jentang nya ku madah kita belubah. Anti iya munsuh mayuh enda udah deh laban munsuh. Pia deh ku Jentang. Ukai nama ku tadi Jentang. Pia deh ko anembiak tadi nya. Orang nya orang ke ukai orang ke tuai nya orang ke nembiak nya. Ukai nama ku tadi Jentang ku iya. Tekenyit meda pala nya teterengkah ngimbai aku. Dini enda tekenyit neh. Nadai kala meda pala baka nya tikau ngagai aku. Kang kechit ngerari kediri kaki aku lalu nyempi luak. Pia deh ko Alok. Eeh. Utai ke deh kenangi, utai ke takut, utai ke udah mati. Baka ni ku deh ka enggau ka belajar iya baka nya deh. Pia deh ko Jentang. Enda tau enda kita belajar peda kita diatu. Kitai tu nadai ngachau orang, peda kita orang munggal kitai. Nya kita enda tau enda ngeringka semengat diri. Pia deh ko Jentang. Baka aku dekarap ke kita, iya enda nemu kitai. Kada enda bisi orang bukai ke lebih ari aku. Enti aku tu mati sapa dekarap nadai menua baru meh kitai. Pia ku Jentang. Alai nyadi kita ke rebak baru enda tau enda ngering diri. Pia deh ku Jentang. Sida nya enda baka ke jauh umur ari Jentang. Jentang ai enda ngajar laban sida iya ke laki kenu ku cherita. Nyadi iya nya enda dapat bejalai. Dia meh kenu ku cherita iya lalu ngasuh aluk. Ngasuh aluk ngasuh gaung ngema aluk nya pulai. Nya nyadi kenu ku cherita Jentang megai pala dua igi nya. Sida ke bukai nya dasuh Jentang dulu enggai ke bisi munsuh nikal tauka ngagai ari belakang. Kenu ku cherita. Nya nama deh sida iya pulai gaga amat meh dua iko munsuh udah ulih semina siko aja. Ke agi ulih ngelari kediri. Enti enda ketegal gaung ngangau ke pulai kia dep pelaba ke ulih magang munsuh nya. Kitai nemu penegal jentang tu. Enti iya ngagai orang, ukai ngagai orang aja, ba semua pengawa jentang endang chukup tegal. Nadai utai de ketimpang jentang tu. Tang nya aja tadi gaung enggai ne ngangau ke pulai kenu ku cherita. Nyadi datai sida iya derumah. Dia meh orang ke derumah, orang ke indu-indu derumah bala sida Sugi, bala sida Jangau, sida Paih, sida Sena tu pan anembiak ke rebak baru meh tu. Kenu ku cherita gaga meda munsuh udah ulih sida iya pala dua igi pegai jentang. Tang utai ke ngenusah ati sida iya meda aluk tak ngema. Aluk ga meda gaung tak ngema aluk. Ya. Nyadi sida iya ngira kumbai sida iya kena laban munsuh meh. Kena tumbuk munsuh tauka kena pantap munsuh meh tudah aluk nya. Nya nyau dema tudah gaung. Nyadi nama deh au aluk lalu dengkah ke gaung ba tengah ruai kenu ko cherita. Nyadi jentang tadi laban ke agi ba. Kaki tangga din tang pala udah dibai dipeda sida iya. Nyadi meda sida iya aluk nya tadi tak nadai nadai bisi bekau darah semua. Nyadi aluk semina ngetat ke kaki ke empiluk nya aja nyu singut nyu sinat sinat meh gamal pedih aja kaki ke empiluk baka nya deh. Nyadi nama deh dia meh sida iya lalu ngubat kaki aluk nya kenu ko. Nyadi bala sida ke bukai nadai. Bela nadai tusah ati, gaga deh. Taja pan aluk nya pedih kaki, laban nya ukai laban munsuh. Piluk laban iya empu ke tekenyit. Nyadi deh cherita ke sida iya, amat pama mejentang tu. Pia deh ko. Alah laki iya. Laban iya, iya ke bedengah munsuh. Ukai laki iya. Pia deh ku sida. Ukai sida enda nemu berapa lama Jentang nya rita Jentang enggau sida ngayau orang ke ngalah ke rumah endang sigi Jentang nya magang ke ngetan ke ngelama tu. Kati ku enda. Laki iya nya sigi temu alah laban iya. Laki iya nya sida ke begulai ba rumah Bundan suba ukai nya bisi nama-nama nya deh. Nadai nya. Udah ke mati bini suba jadi iya enggau Jentang deh. Sigi nadai rita kering tang meka penda jadi seduai laban ka seduai aja sida serumah tinggal suba. Nya kebuah seduai jadi kira ngambi ka bisi ngidup ke tubuh sida ke dia meh nya pia deh ko. Betul ga nya seduai tu jadi laban lama nadai orang ngayau seduai nya bisi bulih. Anak siko ke nama Chemegi. Kenu ko cherita nyadi nama deh udah nya sida Jentang lalu ngangau sida iya ngasuh nyambut pala ke debai nya. Nyadi nadai orang bukai sida serumah nya meh nyambut pala nadai dintu bekeni ku nya tesambut aja. Nya laban Jentang tu nadai ga entu mayuh macham da iya agi gia ngerati ke anak iya. Nyadi sambut nya aja udah nya digantung ba pedilang iya, iya pan. Sigi ngibun anak nya kering berani tegal jentang tu tang iya enda ngeleka ke pengawa iya ke ngibun anak nya. Endang sigi pengawa iya. Nyadi baka ke begiga ke utai dempa semua endang sigi laki iya meh begulai enggau bala sida ke bukai. Iya ga nya agi mayuh sida ke dia ke bukai deh bala sida liap, sida bindu nya, sida sengkenyang majang agi bisi magang tambah enggau nembiak baru nya. Nya sida ke bisi sida simi, sida geratung. Au bayan aluk nya kaki iya penyudah nyamai sida penyamai begiga peda nya. Ari nya kenu ko cherita Jentang lalu becherita ngagai sida iya siku munsuh ke enda ulih gagai iya ukai ketegal nama laban ninga kangau laki iya. Nyadi iya ngetu ngagai nya. Enti iya majak ngagai sigi ulih nyadi iya madah munsuh ke rari nya. Kitai takut ke nya bebai-bai ke bala dudi hari pegila lusa. Kitai enda tau enda nangi. Lama kitai tu udah nadai dikachau orang. Pia deh ko Jentang. Tang sekali tu kitai nadai nyadang peda kita. Tau te bisi orang ka ngabas kitu. Nya kira benasib ke sida empat nya ke nyumpit. Enti enda pia nadai kitai nemu te subuk reba rumah ke malam. Nya laban sida empat nya. Nyumpit nyu tepeda ke sida nya nasib ga ulih ngerari kediri. Enti sida nya enda ulih ngerari kediri, sida empat tang mati tanah enda meh kitai nemu. Pia ku Jentang, ari nya kitai enda tau enda bejaga belama-lama. Pia ku Jentang. Nyadi enti kitai mindah anang kediri sida kita empat pia meh badu nguji-nguji nyumpit. Jauh tauka kediri kita empat aja. Enti kita ka tak begulai bai magang bala beraban-raban. Aa baka kitai ke begiga sekali. Pia diko Jentang. Anang tak empelah kediri aja. Diatu nyuka baka suba baru tu. Orang nyuka datai ngabah kitai kitu. Angka meda kitai lama nadai ngabas orang. Pia deh ko Jentang. Tang kitai sigi enda ngabas orang laban aku sigi enggai bai kita ngabas orang ke diatu. Kita ga nemu aku nyu bisi tanggungjawab nyu bisi utai ke dijaga anak agi mekang pia deh ko Jentang. Aku enda ulih enggau enti kita mindah. Tang enti kita bisi orang bukai ke dikarap ngiring mai kita aaa nya ni ko kita angka ka ngangkat ke nama diri. Pia deh ko Jentang. Nyadi sida ke bukai deh nampau peka enti Jentang nya enda enggau laban nadai Laki Jentang pan sida iya enda entu arap ke nya. Sida simi tu kira empai nya, empai kala, empai teleba deh. Empai tau deka arap. Ari nya sida tu nadai nyebut ngaku ka mindah. Nyadi leka kitai dulu. Sida tu kira nya udah nyamai amat nyamai nadai utai ngachau agi. Jentang pan gaga meh ngibun anak iya. Anak iya pan nyau besai-sebesai. Kenu ku cherita. Ditu kitai nyu ngenang. Munsuh siko aja iya ke udah ngelari kediri tadi. Nyadi kenu ko cherita maya nya Berayun, a Berayun nama munsuh te iya ke ngerari kediri nya tadi kenu ko cherita lalu pulai terus ngagai menua sida iya. Nya nyadi datai de menua sida iya din kenu ko cherita iya lalu becherita ngagai tuai rumah sida iya. Nyadi sida tu. Ari rumah. Ari rumah Gima sida tu kenu ko. Nya. Sida ke ari rumah Gima tu tadi nyadi berayun kerari mulai kediri betem madah ngagai tuai rumah sida iya si dua iko bala iya iya ke enggau iya ka nguji ngaga kayau anak udah mati laban munsuh. Pia deh ko. Laban munsuh mayuh amat ngagai bala kami. Nyadi aku tu kira benasib ulih ngelari kediri. Enti nadai nasib pelaba aku mati laban nyup bulu aja munsuh ngagai. Pia deh ko. Berayun madah ngagai tuai rumah sida iya. Nyadi kenu ko cherita nya nya aku kena ngasuh kita tak luba-luba kita ka. Enti kitai tak ngayau besai baum anang kitai tu aja kengka kitai semenua bai nya baru kitai ka bulih pemujur tang kita tiga tak ngemerani kediri sepi ngelama tu ke bulih belama. Nyadi ingat bekeni ku gaya kita bulih. Iya enda bekenya munsuh enti kitai nyu ngalah ke orang mayuh rumah orang. Nyadi kita ke bulih ngelama tu tak enchuri. Baka kitai ke enchuri utai ngambi ngiga orang ke siku dua ba rantau jalai. Nya. Tu kita nadai nasib nya. Enti munyi ku dik nya. Empat iko anang biak enda ulih kita ngelari kediri ngemai ngujung ke kita nya bulih penusah. Pia deh ko tuai rumah Gima. Bah nya meh ai tuai rumah bekeni ko kitai ka mutal ku utai tu deh. Malu amat kitai enti kitai enda. Tebalas ke pemati kaban aku dua iko nya. Pia deh ko berayun nya tadi nya. Nya enggai nyadi dep perunding ke dek enggau aku. Enggai nyadi dep perunding kitai serumah. Nyadi enti kitai amat ka gaga maya ke betul baum kitai ngemai ke engka kitai ke menua tu. Nyadi enti amat munyi kudik nya mayuh munsuh nya. Tentu rumah orang nya panjai. Nyadi kitai enda tau enda begumpul enti ka bebalas ke nya. Ngambi ke nadai sanda agi. Pia deh ko tuai rumah Gima. Ya. Au enti pekenya kudik kemaya ni maya ke patut deh. Oh ukai diatu nganti maya ke betul. Aku udah madah ke deh ni maya ke betul dia anu kitai berandau enggau orang rumah kena jauh ari kitai tu gumpul magang. Pia deh ko tuai rumah Gima kenu ko cherita. Nyadi kenu ko cherita chukup maya ke betul ko tuai rumah Gima dia mia lalu ngemai berayun enggau bala ke bukai bepadah ngagai rumah Ubong dulu. Datai ba rumah Ubong iya lalu mesan nyadi kira tujuh hari ari saritu kitai baum ba rumah ku din laban bisi utai ke berat ka dipadah nyadi ngenatai kediri maya nya pia deh ko. Nyadi pulai iya ari rumah Ubong ngetu ba rumah Gasing madah ke baka nya ga ngemai timpuh tujuh hari sida iya asuh datai kia. Udah nya iya mesan ngagai rumah Ayung. Nyadi tiga buah rumah nya dipesan iya magang bai datai ngagai iya kia kenu ku cherita. Nyadi datai ba timpuh sida nya lalu ngenatai ke diri empu ngagai rumah Gima kia. Nyadi tuai rumah Gima lalu madah ke sida cherita ke nyadi ba bala sida berayun lebuh maya ka ngaga kayau anak nya. Oh ninga nya kenu ku cherita. Nyau tekisik aja bala sida ari rumah bukai ke datai kia enta deh. Au, enti baka nya, bisi tu ila enggau belaban. Enti munyi nya, mayuh bisi munsuh nya deh. Enda kitai tu asa ila deh. Bela ngemai magang kitai tu yang mayuh nya. Anang jugau enti enta rumah sebuah dua buah mal kitai empat buah rumah tu. Huh. Nya asai sida ila retung rumah sida iya. Pia deh ko sida gaga amat. Ni ne empat buah rumah. Sida iya ke ka ngayau nitih ngaga bekau kaki ke dini endur bala sida berayun ke digagai munsuh ari nya. Kenu ko cherita. Nya nama deh maya timpuh nya digaga sida iya digaga tuai rumah Gima endur nyendia kediri kira setarang chukup nya. Enda tau bangat lama laban mayuh pengawa bukai ka dikereja. Udah tu ila. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita, tuai rumah Gima nya pan bisi mega bepesan, Anang bangat kelalu semua ga. Taja kitai tu ka magang ninggal ke rumah, mesti bisi mega orang ke ditinggal iya ke tau enggau kitai nyaga rumah. Pia deh ko. Laban enti dibai magang enggai ke munsuh tau enda nemu ngah jalai bukai munsuh bukai kitu ngalah ke rumah kitai, rumah kitai nadai penyadi, orang bala kitai ke tinggal nadai penyadi dikayau dalah dibunuh orang. Ari nya tiap-tiap buah rumah ke enggau tu mesti ngagih sapa ke patut dasuh nyaga rumah, ngibun orang ke derumah. Pia deka tuai rumah Gima. Neh. Betul atur iya. Nya kenu ku cherita endur timpuh sida nyendiaka perengka ke dikena pan udah mbiah. Sida lalu ngenatai kediri empu ngagai rumah Gima. Nyadi lemai nya sida iya udah datai ba rumah Gima bela bebasu ke pengaruh ke bisi diri empu. Tuai rumah Gima ni bekira sigi bisi pengaruh tuai rumah Gima tu. Tuai rumah Gima enda enggau orang nguji ngayau baka sida tiga iko tu tang selalu ngaga kayau ke besai tang ukai tunga ngagai menua sida jentang kitu ke menua ke bukai dalah ke sida iya. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah Gima tu nadai entu milih. Asal iya disebut orang nya kena sepemakai enggau sida iya enti ka ngayau kayau meh nya. Ngenyai tu rumah Gima tu suba. Enda iya ngira nya bansa iya ukai bansa iya ka nama ka enda sama pemakai enggau iya bisi dengki mimit lalu bai kayau bala iya suba. Nyadi sida berayun sida pana sida buga tu kenu ku cherita udah teleba debai iya. Nya kebuah mujur belama sida tu lalu ka nguji ngaga kayau anak kediri. Nya ke batang iya amat te. Ukai te enda kala. Udah teleba debai tuan rumah Gima. Nyadi sekali tu tuan rumah Gima lalu nugong ke engka sida semenua dia. Bisi empat buah rumah. Kenu ku cherita bebalas ke pemati pana enggau buga tu suba. Nya. Nya udah nya hari siti sida iya berengkah ka nurun tuai rumah Gima lalu nanya ke pengelantang sida iya. Nyadi kenu ku cherita rurus magang mimpi sida iya nadai jai. Ari nya enti baka nya nurun meh kitai. Pia deh ko tuai rumah Gima. Nyadi kenu ku cherita nasib laban berayun tu ke agi idup. Berayun iya endang sigi bendar amat ati ka balas ingat ke bakih dua iko udah mati laban orang ke ngagai sida maya nya. Tang iya bisi meda orang ke munuh dua iko tu laban mata sempat malik te lebuh maya jentang ke negah iya nemu orang ke munuh nya indu ukai laki. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita sida tu nadai pe nya enti nya indu. Iga ga kita bangat te enda telaban ku orang indu. Pia deh ko bala ari rumah bukai nya. Eii amat iya indu bala iya ke ba belakang dia enta laki magang-magang mayuh sida nya. Pia deh ko. Mayuh deh peda berayun tadi kati ku enda deh. Ati takut dua tiga iko ira peda iya mayuh nya dini nya bisi mayuh deh. Nya. Nya meh pama ati deh takut. Amat munyi ku kitai meh. Enti ular nya mesai tunjuk amat tau nyadi mesai lengan nya. Bai ati takut ne pia kita. Nya nya baka nya utai tusi berayun tu. Ukai takut nama laban iya mimit tubuh. Ngelama tu sida ngayau mayuh tubuh sida iya ari sida ke mujur debai gima tu. Nya nya kenu ku cherita sida iya lalu mupuk bejalai nyadi taja pan berayun ukai ketuai kayau. Tang berayun dulu udah nya tangkan gima da tangkan ke bala tuai rumah tuai rumah ke bukai. Kenu ko cherita. Laban gima laban berayun nemu kini ketunga jalai ari nya iya ngasuh berayun dulu. Nyadi amat tenda berasai sida bejalai dia meh sida lalu datai ba endur Sida iya ke meda empat iku orang ke digagai sida iya maya nya datai ba endur nya. Nyadi kenu ku cherita Berayun lalu madah, Ah ditu endo kami tiga tepeda ka empat iku munsuh ke benung ngidup api betunu ke jelu ditu. Endur kami tiga ke berengkah ngagai. Sida empat iko. Nyadi ari tu enda entu jauh rumah sida nya. Pia deh ko berayun nya. Nyadi kitai enda tau enda mupuk besedia. Belubah bejimat bejalai. Laban iya ke temu aku sida nya pama udah bisi nyumpit ga menua tu agai kampung tu. Reti kampung tu endang selalu endur sida iya. Nyadi enti sida nya dulu meda kitai enggai ke kitai ditemu orang lalu dipa orang dikemegau ke orang. Taja pun kitai mayuh enti orang udah dulu meda kitai nyau bisi runding akal bukai kena orang nya ngalah ke kitai. Pia deh ko Berayun tadi madah ngagai sida tuai rumah tuai rumah ke enggau dia. Nemu agi atur runding. Pia deh ko meda tak enda telaban ke musuh ku iya empai iko aja. Sida iya tiga ti nitih ka tak nadai mesa musuh empai iko laban sida tiga. Enti iya bisi runding baka nya. Pia ga ko ati tuai rumah bukai nya. Neh. Nyadi kenu ku cherita sida iya lalu ngetu bemalam dia. Sida iya ngingatka endur sida empai iko ke nunu jelu suba. Ya. Nadai meh jelu udah berapa lama nya udah deh. Dini bisi peda dia agi. Nyadi bemalam sida iya dia. Nyadi udah sida bemalam dia kenu ku cherita hari siti sida anu mupuk bejalai baru. Nyadi datai ga sida iya ba endur sida ke ka ngaga langkau. Ngaga langkau laban iya ke ditegah Jentang suba datai dia. Dia berayun lalu madah baru. Nya. Tu ditu deh kaban aku kedua iku Pana enggau Buga ke dibunuh indu. Nyadi aku tu benung ba sepit tu, tu tu ingat ku tu kayu ke dipantap ku suba peda kita kayu tu tunggu tu agi tunggu tu udah besai sumbuk tu. Tu kayu pantap aku maya nya. Nyadi seduai tu kitu agi ke belakang kin agi. Nyadi bala iya ke bukai da peda aku udah mayuh nyin din. Kira nyu tampak amat da peda ari tu. Nyu bebaris aja bala din. Tang iya ke nyubok kitu iya ke mantap pana enggau buga indu tu enta tu. Pia deh ko. Nyadi ninga berayun nya madah tentang tu iya ke dua iko ke dipantap. Inu nya dia sida lalu berati ke endur nya kenu ko cherita. Kepuas puas ke berati ke endur nya peda karak tulang tak enda jauh ari nya ukai ba endur ke disebut berayun nya karak tulang bisi amat bisi karak tulang dua iko nya enda jauh ari nya kenu ko cherita. Nyadi kebuah karak tulang nya ukai ba endur seduai ke dipantap jentang pemati dua iko suba udah ke dipumpung nadai de tumbak laban berayun ke ngerari kediri. Nyadi kenu ko cherita bangkai nya dempa bayak but dempa bayak ari nya tulang nya nyau mindah ukai ba endur nya bisi ke nyau bedepa meh ari endur nya. Nya nya iya nyau temu sida iya amat apu enti pia amat semak meh munsuh tu. Pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita enti menua nyau udah semak kitai ngaga langkau pemansuh ditu. Enggai ke nyau kelalu semak. Enggai ke munsuh nemu kitai. Nyadi enti nitih ke betul tu. Laban nadai ga meda bekau orang ke baru nengah tu. Pia deh ko. Sida nya tadi deh. Enti bekau baru bisi nengah tu engka sida bisi selalu ngabah kitu. Nyadi tu nadai betul anu kitai ngaga langkau pemansuh. Nyadi ari tu kitai ngabas rumah sida yakin. Pia deh ko. Meda gaya pengerapit rumah enggau pemanjai rumah sida nya. Pia deh ko Gima tadi laban iya ke ngempu aum deh kenu ko cherita. Nyadi sida iya bemalam dia. Kenu ko cherita bemalam ba endur pana enggau buga ke mati nya. Nyadi chukup maya sida ka ngabas pengerapit enggau pemanjai rumah ari nya. Pia deh ko nya. No nama deh amat meh sida ke bemalam dia kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke bemalam dia. Salah sangka berayun tu tadi deh dikira iya semak. Enti sida nya bejalai ari nya ngagai rumah sida nyeki enti enda tegal enda entu ulih pejalai sehari ari endur nya. Nyadi sida. Berai sida jentang ke ngagai suba enggai enda nyadi enggai enda laju datai dia. Laban ukai sehari meh sida jentang ke nyubok bekau ngiga endur nya suba deh. Nya dia deh nemu penegal jentang nya enda meh nya pejalai sehari pia ngiga nya. Nyadi kenu ko cherita sida iya ngumbai nya udah semai amat. Nyadi malam nya sida iya ka ngabas pengerapit enggau pemanjai rumah diatu kitai nyu ngenang bala sida jentang ke ba menua sida iya din ba rumah. Nyadi tinduk malam nya Jentang lalu betemu enggau orang ke baka suba gamal tubuh pendiau ke nyau baka lanji-lanji enda entu tak bentup-bentup pendiau deh. Orang nya lalu bejaku enggau Jentang. Jentang tu bisi mimpi betemu enggau orang nya. Orang bukai suba enti kita ingat Ganya suba nadai eh laban Ganya ukai ditulung. Semina Ganya kering enti enggai kita enda ingat pengering Ganya kebuah mati ukai ditulung nital. Jentang tu orang ke tulung nita. Jen ganya nya suba makai asi ke dipanduk ngena kayu iya ke angus laban nital nya. Ti ne makai asi dipanduk ngena api nital nya di sigi ka kering tang iya ukai baka jentang, jentang tu sigi tulung nital. Kenu ko cherita, maya nya Jentang tinduk malam mimpi betemu enggau orang ke baka lanyi-lanyi nya tadi, orang nya lalu madah ngagai iya. Eh Jentang, enda tau enda bejaga kita. Padah ngagai kita serumah. Ni ke patut dikereja kita, kereja. Ni ke patut digaga, gaga laban enti diingat. Munsuh iya ke rari degagai dek suba iya ka ngemai bala mayuh ngiga tauka ngalahka menua kita tu. Nyadi enti kita enda bejaga kita ka bulih penusah tang dep pelaba angka malam. Pegila bisi orang nya datai kitu ngabas rumah kita kitu. Tang sida iya enda bala mayuh laban orang ke digagai da suba salah padah. Nyadi maya nya kita tau ngipa orang ke ngabas rumah iya ka meda pengerapit enggau pemanjai rumah kita. Nyadi ingat jentang mimpi dek tu dani dek. Pia deka orang nya tadi. Nyadi maya nya Jentang lalu Dani nya baru ingat ke mimpi terus terang nital nya madah ke iya. Kenu ku cherita madah ke orang nya bisi ka ngabar rumah ke iya tang empai empai ulih ngayau laban salah salah padah berayun deh kumbai semak rumah. Nya nama deh Jentang Dani iya pa enda entu sabar ne nganti hari ketawas endur iya ka becherita ngagai laki iya lalu becherita ngagai sida ke serumah dia. Kenu ku cherita. Nya. Nyadi dani pagi Jentang lalu becherita madah sida iya. Nyadi Jentang lalu ngasuh bala sida iya besedia ni ke patut rari ngelalai kediri ngelalai kediri. Bala ke empai entu tau enggau bebunuh dasuh Jentang ngerari kediri. Lebih agi bala ke indu indu sida Sugi, sida Jangau, sida Payah, sida Sena lalu asuh iya ngibun anak iya ngerari kediri. Nyadi kenu ko cherita maya nya eh pia deh ko gaung laki jentang. Enti dek bisi mimpi baka nya anang dek ngarap ke orang bukai ngibun anak tua. Kasih agi enti bisi nama hal kitai enda nemu munsuh bisi runding akal bukai legi nyu tekena sida ke ngelalai kediri nya anak tua nyu nadai penyadi. Enti ulih, laban mimpi dek udah beketok. Dek empu enggau nyaga sida kinu indu nya, nyaga sida sugi jangau payah enggau sena enggau bala ke bukai. Iya ke enda ulih enggau bepantap. Nyadi aku mengulu ke orang ngipa munsuh ke kenu ku iya ke ba mimpi dek nya. Enti iya ke rari suba aja nadai nya beleman. Pia dek ko gaung nya. Legi mah aku ngulu ke bala kitai ke nembiak nya mayuh bala sida lia nya dia. Pia deh ko bala sida simi sida ke nembiak nya ga bisi enggau. Nyadi deh ngulu ke bala kini indu nya ngelari ke diri ngelalai ke sida nya. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita meda laki iya sanggup ka ngipa ngulu ke orang jentang palu amat nya enggai ga nempaya ke anak iya ngasuh orang bukai ngibun. Ni deh pechaya ke orang bukai munsuh bisi datai. Nyamai dek empu. Dia meh Jentang kenu ku cherita lalu ngemai bala sida ke nindu nya lari ngagai enti kita ingat endur rumah sida Jentang keterubah suba ba nanga sungai. Nyadi rumah sida Jentang iya kedua nya ke udah angus udah alah laban munsuh ari ulu rumah sida Rumpang suba. Nyadi rumah keterubah sida Jentang tu suba maya orang ke munuh apai iya ba nanga sungai Mamat tang rumah nya nadai dererak nadai de kachau. Rumah nya udah lama udah jai meh lama nadai engkah tang nya agi bisi. Tang nadai pedih amat endur diau enti ka diau dia ulih ngadu ke baru endur ke ngendiau kediri. Kenu ku cherita. Nyadi jentang lalu ngemai sida ngerari ke nembu kia. Munsuh enti bisi pun nadai menyadang ambih dibalut akal macham utai dia. Enti ti enda berani takut ular mayuh menya dia. Rumah udah kaul lama tinggal kenu ku cherita. Jentang lalu ngemai bala kini indu ngerari ke rempu kia, ngelalai ke rempu dia. Enda temu orang pun dia, kenu ku cherita. Nyadi rumah rumpang kenu ku cherita de diaga bala sida gaung. Tang sida enda ba rumah dia nyaga nya. Laban nitih ke mimpi Jentang, orang ke bisi ka ngabas rumah kia iya nya bisi mendua tiga iku. Ka ngabah pengerapit enggau pemanjai rumah nya. Nyadi maya nya Gaung mengulu sida ngipa dia kenu ku cherita. Enda bini Jentang nya enggau. Nyadi Gaung ngulu sida ngipa dia. Nyadi jam kitai nyu enda berasai aku nyu ngelebus balat jauh amat tu. Nyadi kira peninga cherita Jentang ba tusun ke 31 leka ke aku ditu nyampau amat udah ngelebus. Nyadi tusun ke 32 aaa dia kitai nemu ila bekeni ku gaya diatu gaung ngulu ke sida iya ngipa penatai munsuh iya ke ka ngabas pengerapit rumah sida nya. Nya laban salah padah ke berayun kumbai semak aaa nya sida ka ngabas ke iya. Diatu engka tu dulu au nyadi meri besai terima kasih ngagai bala kita ke duduk ba ruai ku dia besabal nganti bekeni gaya pemutus sida tu ila datai kia. Nyadi meri selamat gerai. Selamat bejalai ke pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja peninga. Terima kasih.